Ang ketini mangso mangshonga nai tongni pura bopang mangsi tui phaijo ba tabung gang soya kone joto mosla rok ready khai nai tongni norong payasak ang tam rui shong tong go suisa bon handi motam jagani bahai motam nito tak supai pai khang sui pai rakha tabo kengkeng ni moso kutri huli tongo mixer kuri ba moso patawan na hulo moso kutri rnai moso kathang kisar rnai joton pataragon huli pai rnai tan tabo kengkeng moso kathang tabung ke mosora salti rok ropai kha ta ke pias rok ruinai thok bulinai boxe rusini nai to nino mukhui bornai kisa mukhui mangso mukhui rishong kang ki thok jagang le norong mode thok jak comment kaisa tabung ke jira rok salti rok rui jong nai jong nino bakla istiqomah sana itu sana yang simsa ke namne than log tabo kengkang ke ang makhuri tongo mukhui rui thok nai tawa sing bolu nai box rusini bo pham ganang ni jari nai thok besi rulia sana koran jesang tabo kengkeng ko thok rui tongo kisa lo ha so ya tabo kengkeng moi shona ready khe kha koyan kora ready tabo box sanai mai to tabung kengkeng nai ki kolu tongo tabung kengkeng bahaji bis pai damai pura color pakai nih tala thok kisi sarmas na thok bai ka ko bukan ni sare thok kata ini thok
cái khả Không được đấy. xong cái gì hết rồi. Thế nên say mà